Kumpi Nihnate a lian 6. Heitang lamsak. Ni khat kamsangte khat in Elisha kiangah, "Thei in, nangma khutnuai-a om kote tenna mun kote adingin neu lua hi. Kote Jordan ah hong paisakin, kote in singluang khat ciat la-in ka ten nading uh mun khat ko hong bawlsak in," a ci uh hi. Tua ciangin amah in dawngin, "Pai un," a ci hi. Tua ciangin amaute khat in, "Na nasemte tawh kuankhawm ding hong ut in," a ci hi. Amah in dawngin, "Kong kuan ding hi," a ci hi. Tua ahih ciangin amaute tawh amah a kuan hi. Jordan a tun uh ciangin amaute in sing phuk uh hi. Ahi hangin khat in singluang a tan laitakin a heitang lengin tui sungah kia hi. Amah kiko-in, "Ala, ka topa, a kikawm hi ven," a ci hi. Tua ciangin Pasian mipa in, "Koi lai-ah kia ahi hiam?" a ci hi. Amah in a kiatna mun ama kiangah a lak ciangin amah in ciangkang khat khiakin tua munah lawn a, a heitang lamtosak hi. Tua ciangin amah in, "Lato in," a ci hi. Tua ahih ciangin amah in a khut zanin a heitang a la hi. Elisha le Syria-te. Khatvei Syria kumpipa le Israel mite kido a, Syria kumpipa le a nasemte thu kikumin, "Tua mun, tua munte i panmun ding hi," a ci hi. Ahi hangin Pasian mipa in Israel kumpipa tungah thu puak a, "Syria-te in hong buksim uh ahih manin hih mun na nawk loh nadingin kingaihsun in," a ci hi. Tua ciangin Israel kumpipa in Pasian mipa genna mun kimah a om mite kiangah mi sawlin hilhkholsak hi. Tua ahih manin tua bangin amaute suakta zelzel uh hi. Tua ciangin hih thu hangin Syria kumpipa nakpitakin patau hi. Amah in a nasemte samin amaute kiangah, "Eite sung panin Israel kumpipa lamah a pangsim mipa hong gen lo ding na hi uh hiam?" a ci hi. Tua ciangin a nasemte khat in, "Kuamah om lo hi, ka topa, kumpipa aw. Ahi hangin Israel sungah kamsang Elisha in na lupna inndei sunga na thugente Israel kumpipa tungah gen hi," a ci hi. Tua ciangin amah in, "Keimah in mi sawlin amah ka mat theih nadingin pai inla, amah a omna mun va thei in," a ci hi. Tua ciangin ama kiangah, "En in, amah Dothan ah om hi," ci-in kigen hi. Tua ahih ciangin amah in sakolte le lengte le galkap honlianpi khat tua lai-ah a sawl hi. Amaute zanin hong pai-in a khuapi umcih uh hi. Pasian mipa nasempa zingsangin tho baihin a paikhiat ciangin, en in, khuapi kimkotah sakolte le lengcingte tawh galkap honpi na om hi. Tua ciangin nasempa in, "Ala, ka topa, bangci ding i hi hiam?" a ci hi. Amah in, "Kihta kei in, bang hang hiam cihleh amaute tawh a omte sangin eite tawh a omte tamzaw hi," a ci hi. Tua ciangin Elisha in thu ngenin, "Topa aw, kong thum hi. Amah in a muh theih nadingin ama mitte honsak in," a ci hi. Tua ahih ciangin Topa in tangvalpa mitte honsak a, tua ciangin amah in mu hi. En in, Elisha kimkot mualtung khempeuh sakolte le meilengte tawh kidim hi. Amah a sim dingin Syria-te hong paisuk ciangin Elisha in Topa kiangah thu ngenin, "Hih mite mittawtna tawh vatgawp in, kong thum hi," a ci hi. Tua ahih ciangin Elisha thungetna bangin amah in mittawtna tawh amaute vatgawp hi. Tua ciangin Elisha in amaute kiangah, "Hih pen a lampi hi lo a, hih zong a khuapi hi lo hi. Hong zui un, na zon uh mipa kiangah note kong paipih ding hi," a ci hi. Tua ciangin amah in Samaria amaute a paipih hi. Amaute Samaria a lut phetin Elisha in, "Topa aw, amaute in a muh theih nadingun hih mite mitte honsak in," a ci hi. Tua ahih ciangin Topa in amau mitte honsak a, tua ciangin amaute in khua mu uh hi. Samaria khua sungah a om ahihna uh thei uh hi. Israel kumpipa in amaute a muh ciangin amah in Elisha kiangah, "Ka pa aw, amaute ka that ding hiam? Amaute ka that ding hiam?" a ci hi. Amah in dawngin, "Amaute na that kei ding hi. Na namsau le na thal tawh loin galmatin na laksate that ding na hi hiam? Amaute in an ne-in tui a dawn khit uh ciangin a topa uh kiangah a ciahkik theih nadingun amaute mai-ah an le tui lui in, a ci hi. Tua ahih ciangin amah in amaute adingin pawi lianpi khat bawl hi. Amaute in an ne-in tui a dawn khit uh ciangin amaute sawlkhia a, tua ciangin a topa uh kiangah amaute a ciah uh hi. Tua ciangin Israel gam a sim dingin Syria-te hong pai nawn lo uh hi. Elisha le Samaria a ki-um cihna. Tua khit ciangin Syria kumpipa Benhadad in a galkap buppi khawmin paito a, Samaria a umcih uh hi. Amaute in a umcih hun sungteng la lutang khat, ngun sekel 80, gamlo uih bul hai khat, ngun sekel 5-in a kizuak dongin Samaria ah kialpi lianpi a tung hi. Israel kumpipa kulhzangah a pai laitakin numei khat ama tungah kiko-in, "Hong huh in, ka topa, aw kumpipa," a ci hi. Tua ciangin amah in, "Topa in nang hong huh ding ahih kei leh koi lai panin nang hong huh ding ka hi hiam? An ahi a, lenggahzu ahi zongin nei ka hi hiam?" a ci hi. Tua ciangin kumpipa in tua nu dongin, "Na lungkhamna bang ahi hiam?" a ci hi. Amah in dawngin, "Hih numei in kei kiangah tuni-in, 'Amah i nek theih nadingin na tapa hong pia in, zing ciangin keima tapa i ne ding hi,' hong ci hi. Tua ahih ciangin kote in ka tapa sa huanin ka ne uh hi. A zing ciangin keimah in ama kiangah, 'Amah i nek theih nadingin na tapa hong pia in,' ka ci hi. Ahi hangin tua nu in, 'Tapa na sel hi,' a ci hi." Kumpipa in tua numei thugente a zak ciangin ama puante balkek hi. Kulhzangah kumpipa pai kawikawi a, mite khuadakin amah a et uh ciangin amah in a sunglamah puanhampi a silh mu uh hi. Tua ciangin amah in, "Tuni-in Shafat tapa Elisha lutang a kitankhiat kei tak leh Pasian in kei hong dawm kei ta hen," a ci hi. Elisha a inn sungah tu a, upate amah tawh tukhawm uh hi. Tu-in kumpipa in ama omna panin mi khat sawlkhia hi. Ahi hangin kamtaipa a tun ma-in Elisha in a upate kiangah, "Hih mithatpa in ka lutang a tankhia dingin hong sawlna na mu uh hiam? En un, kamtaipa hong tun ciangin kongkhak unla, ama langkhatah khauhtakin kongkhak lencip un. Ama nungah a topa kheging hong kiza hi lo ahi hiam?" a ci hi. Amaute tawh amah a kiho laitakin ama kiangah kumpipa hong paisukin, "Hih lungkhamna Topa piansak hi lo ahi hiam? Bang hangin Topa in bang khat peuhpeuh a sep ding ngak lai ding ka hi hiam?" a ci hi.